Puilano chini kok TV night no joto khapang ta hotai bok sono hai no hai chini kok TV ni kok tuma joton lamsuko kok tuma rongkha 26 Asrambari constituency ni bisingo khobjak Purbo Basaibari adhesive village Gopalnagar Kaimingni Omor Chakra Jograda Bali Debormani 13 din tangnani bagui thangai choba oikha o choba thaniwo thangmanjakha Khowai Zonal Chairman Bishu Deborma tai Khowai district ni Tripura Mothani Working President Tithi Deborma tai 26 Asrambari Block Committee ni President Amit Deborma tai 26 Asrambari Block Committee ni Member Manoranjan Deborma tai YTF TWF tai Tripura Motha Block Committee ni joto member no khobui joto thangmanjakha tinini otang botang choba mungo khapang dahotai bohukjong mohaino chugya nokong ngi tongman jorao mohaikino lokoni buskango thangai choba mungrinani nango choba mungri khai choba chu mano haini bagino tabo lokoni buskango bo mohaikino choba chu kereng kereng thayo chobalai tongmani mangpili naitonde chini koktibin misingtei o mangpili no ga hambai ni ga faru chini tino khokta mathawara khai chobai phaja ngaba boina hambai ngasin khara khara busu to mo mo dabo sanai ba family member busu to tini mukhu to ana mukhu khaita khorok ba bidini kon ko tam klai thina ani ma bata ngedo ni bonu go jeta dabo yakmo rok paralysis hoing to mo bukhur sibeng mo na ani mom paso dabo paso kai chong kai ning boba kai ni family no dabo aji wei naikol to ani family ro khatang ta ne chai mangi tong masa dukan di sa ku te masa ka bun ka bat ko so ra hoi sa ta kembali kita ku kakak ning sana da ku na kasihan Patrona, ini cini logi narogo sakari logi lima bayi cumi cini param cini cuci arana coba tadi narogo logi di tengah magai. Cini belaino karek susu belaino kakambo. Tiap hari bising-bising tu cung kau katunggo. Tam ni hin baca ni bobagra. Jono kau kaisa kau besar ikha. Cuci aja barang coba nani. Engkau borok cuci arana ba borok jesamui nangui tengah jaro coba imang kai. Belai ke kau kakcang omano. Abo kakcang omani rang pisa kakcang mana imana iya. Tini chung ma hino tini chung pal baksa joton jani je chuktui khoksa khongnei ameke thumman bisintui chung tini bongni nukhungo kisija chini je chukmani chini hamjakma sorop chini hamjakmani mukhmu kaisa borno chung kisija bong chugya jarawa bongni nukhung raktun ba bongni chugya jarawa borok kisija chuba raktun hinai chung tini borno chubai manka tini borno balaikena hambai mariwo borok tini chuba jangnani borok jo tini hebdiang chung tini borno chubai maiya engkai amoni bisintui balaino tini hambai mariwo tini joto youth joto leaders rono joto adong rono tei chini chakra jok thithanai bono chung sikang ro chubai tungo aipano tini mahai jorawo bo songthana yakai thanga din sajla khorongni tongo tao borok bo paithakni borokni samungo borok khainani bangi borok chubanai buskan sala chung borokno te chubanai tini je chuksak chung repaikya buskan sala borokno chung chubanai bono chung chini 26 Asrambari misingo chini je manchak chung bibino jaga wa baikan chubai phaitungo tauni bangi himba chini bubagra chono khabusari man bisintei umono chung 13 লক্ষ ত্রিপুরা সারো যদি chung joton pal baksa kai যদি joton khoksa kai chung 13 লাখ একটা বড় চুবানানি 13 লক্ষ টাকা মানে বিনি সারা জীবন মোটামুটি সেটা বুঙি থাঙ্গো গামাই কে চিনি বিচিঙ্গ যদি চুবামানি খাবুজামানি যদি ফেকাঙ্গাই চিনি চুগিয়া বড়নো আবেকেন chung বুসনা সালো চুবাওই কাইসা বিনি নখুংনা বিনি সংসার ন বিনি ভবিষ্যৎ chung রাগই থাंगमनो আমাহিনো তিনি বুবাগ্রা নাহারমু কাইসা তে কাইসা ন চুগিয়া জরাও চুবাওই चुगिया जरावा चुबावै आखनि चिनि बररना yak सचawai logiti sawai sak bai sakai himnani thanchakai himnani tei thanchani emono kaisa chugiya jarawa chuba khangkeno bo thanchana buji manai te thanchani mari thanchani chuba muni bisintei chung joton rak manai chung joton thanchangoi manai